Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УДС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 50 8 702 267 43 93. Құрметті көрермен, армысыз, эфирде күнделек бағдарламасы және оның жүргізушісі Әйгерім Шыңғысқызы. Рекетел арнасы сіздерге мәдени шаралар туралы ақпаратты ұсынады. Сенім клиникасы негізінде 27 қазан мен 2 қараша аралығында құлақтың, тамақтың және мұрынның әртүрлі патологиялары бар консультативті қабылдау өтеді. Қабылдауда Ресей Федерациясының тәжірибелі хирург-дәрігері, медицина ғылымдарының кандидаты, жоғарғы санаттағы дәрігер Александр Александрович Морозов жүргізеді. Толық ақпарат алу үшін 53 00 53 56 58 778 303 67 28 номерлеріне хабарласыңыз. 9 қараша күні қалалық мәдениет үйінде қазақстандық және ресейлік эстрада әртісі сазгер Батырхан Шүкеновке арналған концерт өтеді. Кештің көркемдік жетекшісі Надырғали Ниязов, басталуы 19:00. Билеттің құны 1000 теңге. Толық ақпаратты 8-701-414-53-18 номер арқылы біле аласыздар. Театр Сер Қауым Тахуи Ахтанов атындағы драма театрында 14-15 қараша күндері сағат 19:00 Шекспирдің Гамлет трагедиясы қойылады. Трагедияның әрекеті ортағасырлық Данияда өтсе де, автор мұнда өзінің замандастарының типтік образдарын жасады. Шірген дат мемлекетін бейнелей отырып, ол өзінің кезіндегі Англиядан көрсеткен болатын. Гамлет трагедиясын көрге асығыңыздар. Билеттің құны 1000 теңге. 13-14 қараша күндері Ақтөбеде жаңа мұз айдынында Рудный қаласының Гарня хоккей клубымен ойын өтеді. Ақтөбе хоккей клубына бәріміз бірге қолдау көрсетейік. Назарларыңызға ертеңге арналған ауарай мәліметін ұсынамыз. Мәртөк ауданда ауарай күндіз 5, түнде минус 2 градусқа дейін төмендейді. Алғада көшпелі болып күтіледі, жаңбыр жауы ықтимал. Сынап бағанасы күндіз 3, түнде минус 5 градусты көрсетеді. Храмтау ауданында термометр бағаны күндіз 4, түнде минус 3 градус. Батамшада сынап бағанасы күндіз 4, түнде минус 3. Ал Шалқар ауданында сынап бағанасы күндіз 7 градусты көрсетеді, түнде минус 3 градус. Сізді үнемі бас ауруы мазалай ма? Ендеше неврологтан кеңес алыңыз. Сенім клиникасында құзыретті дәрігер, невропатолог Құдайбергенов Ағырке Қуанышбекқызы күн сайын пациенттерді қабылдайды. Ағырке Қуанышбекқызы сізді мұқият тыңдайды. Дұрыс диагноз қою және тиімді емдеу тактикасын анықтау үшін жеке диагностикалық схемасын жасайды. Толық ақпарат алу үшін 53 00 53 50 26 50 8 778 303 67 28 номерлеріне хабарласыңыз. Қаламыздың мәдени шаралар туралы ақпаратты ұсынған мен Әйгерім Шыңғысқызы, күндеріңіз сәтті өтсін. Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УДС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 50 26 50 8 702 267 43 93.